Syalom ras mejuah-juah man banta kerina Permata GBKP i ja pe kam ringan, terkhusus Permata GBKP Klasis Kuala Langkat. Erpengarapen kami makana kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat bage pe mejuah-juah. Ope denga sibenaken sermon PA-nta i bas PA Permata i bas tanggal 21 Maret 2021 seh 27 Maret 2021, mari lebe ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur ku adep-adepenNdu, o Tuhan, erkiteken Bapa kekelengen Tuhan, la erngadi-ngadi seh kempak kami i bas paksa enda, o Tuhan. E maka Tuhan, i bas mbenaken PA Permata kami i bas minggu enda, ate kami lebe erbahan sermon guna mpebagesi kerna kataNdu, o Tuhan. E maka Bapa, Kam si ngajari kami kerina, berekenNdu kami hikmat, bage pe berekenNdu kami kepentaren, terkhusus nandangi kemahen Tuhan kari si ngorati kataNdu. Enda pe Tuhan, Kam dage si masu-masu ia, berekenNdu ia gegeh, kengasupen, kepentaren, gelah banci kari ibelaskenna kataNdu enda sentudu i bas peratenNdu saja, o Tuhan. Endam toto sembah kami, Bapa, reh kami ku Kam erkelangken Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas PA Permata minggu enda ibuat i bas Kisah Para Rasul, ntah pe Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 25 seh 31. Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 25 seh 31, bagenda katana. Tapi kira-kira tengah berngi, Paulus ras Silas ertoto dingen rende muji Dibata, janah kalak tahanen si deban megiken ia. Rempet jadi linur mehantu si erbahanca mugur-ugur palas penjara e. Talang kerina pintun rumah penjara, bage pe rante-rante si ngiket tan kalak tahanen e nangtangen. Medak kepala penjara, janah kenca idahna enggo talang pintun penjara, iakapna kerina kalak tahanen e enggo kiam. E maka idekdekna pedangna, ibunuhna atena bana. Tapi alu sora si megang nina Paulus, "Ola sakiti bandu, sebab i jenda denga nge kami kerina." Isuruh kepala penjara sekalak juak-juak maba lampu, jenari kiam ia ku bas, nggirgir kal ia, isembahna Paulus ras Silas, jenari ibabana Paulus ras Silas ndarat. Janah nina, "O Tuan, kai arus kubahan gelah aku terkelin?" Ngaloi rasul-rasul nina, "Teklah man Tuhan Jesus gelah kam terkelin, e me kam ras isi jabundu." Bagenda nge pengogen PA Permatanta i bas minggu enda. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Erpengarapen kami makana kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat bage pe mejuah-juah. Permata si kelengi kami, si kelengi Tuhan, bahan renungenta ndai ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 25 seh 31 alu tema PSBB, ntah pe Percaya, Setia, Ada Berkat Dalam Bencana. Percaya, setia, ada berkat di dalam bencana. Kekelengen Tuhan, adina isungkun kita kerinana, yakin kita makana adi isungkun kita pribadi lepas pribadi, adi isungkun, "Pernah nge kam menderita?" Yakin kita makana sijawab makana setiap orang itu pernah mengalami penderitaan. Karena ketika manusia sudah jatuh ke dalam dosa, yang namanya penderitaan tidak pernah lepas dari hidup kita selama kita nggeluh i bas tengah-tengah doni enda. Jadi permata si ikelengi Tuhan, melala jenis penderitaan. Penderitaan arah mungkin dari segi ekonomi, penderitaan mungkin permata si mungkin sangana ndarami jodoh. Bage pe banci saja penderitaan enda rehna arah lagu langkahta sendiri, bage pe penderitaan waktu kita mengikut Tuhan, Bage ka pe penderitaan si mungkin bagi temanta nina rehna arah bencana alam si terjadi i bas kegeluhenta si tep-tep wari, bage pe mungkin banci saja i bas paksa enda bencana si mbelin si terjadi nandangi doni enda emkapken kerna COVID-19, si bas paksa enda pe lenga bo erkenungen. Kekelengen Tuhan, adi erlajar kita arah Pustaka Si Badia si ioge kita ndai i bas Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 25 seh 31. Arah enda erlajar kita arah penderitaan si inanami, si irasaken Paulus ras Silas. Sieteh makana begitu luar biasa pelayanan si idahiken Paulus bage pe Silas si i bas teks enda ipelajari kita. Sieteh makana Paulus menderita bukan karena apa yang dia lakukan, bukan karena ate-atena perbahanenna, tetapi Paulus menderita karena dia melayani Tuhan. I jenda siidah makana ketika Paulus melayani sekalak diberu si kesurupen, ketika ia selesai melayani, e makana lit kalak si keberatan dan dia akhirnya merasa keberatan dengan apa yang sudah Paulus lakukan bersama Silas pada saat itu. E makana kekelengen Tuhan, adina sinen i bas Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 19 seh ayat 22, i jenda me Paulus ifitnah, bage pe Paulus irawai kalak enda seh makana Paulus enda imasukken ku bas penjara. Banci sinanami makana ketika Paulus masuk ku bas penjara ras Silas, siidah makana luar biasa kal penderitaan si inanami Paulus, permata si ikelengi Tuhan. Banci sinen ayat arah Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 23. Kenca mesangat Paulus ras Silas iligasina, itamakenna ia ku bas penjara. Iperentahkenna pengulu-pengulu e man kepala penjara gelah ijagai kal rasul-rasul e. Begitu luar biasa penderitaan yang dialami oleh Paulus. Tapi sada hal si luar biasa yang harus kita pelajari arah Paulus enda, kekelengen Tuhan. Paulus enda, ia la pernah mengeluh, aminna pe melala kal penderitaan si ihadapina, tupung ia melayani Tuhan i bas masa pelayanenna. La ia menyalahken kalak si deban. La ia nggit kiam i bas penderitaan e nari, tetapi kekelengen Tuhan, megenggeng ia i bas menghadapi penderitaan e. Labo erkiteken persoalen bage pe penderitaan e ia erbahanca pribadi, tapi i bas ia menderita erkiteken ia memberitaken Kata Dibata. Ia meyakini bahwa amin pe ia menderita, tapi ia yakin dan percaya makana Tuhan e lalap nemani ia, kekelengen Tuhan. Siidah makana luar biasa i jenda, ayat 25 nina, "Tapi kira-kira tengah berngi Paulus ras Silas ertoto dingen muji Dibata." Banci sigejapken makana adi dari segi psikisna da kam, siidah uga akapndu kalak enda menderitana. Mungkin tupung ia ndai iligasi mesui iakapna dagingna. Tetapi kekelengen Tuhan, penderitaan, kinisuin, bage pe i bas melala la bagi ukur si terjadi kempak Paulus ras Silas, la e erbahanca kote kinitekenna. La e erbahanca bene pengarapenna. Tetapi kenca ia masuk ku bas penjara pe, Tuhan e tetap ipuji ras isembahna, kekelengen Tuhan. Ya, luar biasa kal kiniteken Paulus i bas ia mberitaken Kata Dibata. Penderitaan itu bukan lagi menjadi halangan. Penderitaan itu bukan lagi menjadi tantangan si luar biasa kempak Paulus. Erkiteken tek ia arah penderitaan e nge ia semakin dewasa, baik secara kiniteken, bage pe secara karakterna. Permata si ikelengi Tuhan, kenca Paulus ras Silas masuk ku penjara, ia jumpa ras jelma nterem bage pe kalak tahanen si lit i bas penjara enda. E maka tupung Paulus enda ras Silas enda ertoto dingen rende, banci sipenehen makana kerina kalak si itahan tupung paksa si e semua melihat Paulus. Kerina kalak ngenehen kai si ilakoken Paulus. I bas ia menderita sekalipun, dia tetap memuji. Nehken puji-pujin, bage pe ertoto ia man Tuhan. E makana kekelengen Tuhan, kenca dung kalak enda ertoto bage pe ngerende, rempet me terjadi linur si mehantu i bas ayat 26 jenda ikatakenna. E makana kekelengen Tuhan, ketika terjadi linur ntah pe gempa si terjadi nandangi Paulus ras Silas, bage pe tahanen si debanna, rikut pe ras kalak si ringan i je, i sekitar penjara enda, linur si menghantu enda erbahanca makana pagar penjara enda lepas, bage pe tali rante si mengikat tahanan enda lepas kerinana. E makana kai si terjadi, kekelengen Tuhan, ketika kepala penjara e melihat bahwa penjara e enggo talang, bage pe rante si ngiket kerina kalak si lit i bas penjara enda lepas, e makana kepala penjara enda langsung panik. Dan dia berniat untuk mengakhiri hidupnya. Engkai makana bagenda si terjadi nandangi kepala penjara enda? Karena adi ketika kari kalak enda kerina tahanen pulah ntah pe kiamen kerinana, dia akan dibunuh erkiteken dia melalaikan tugas ras tanggung jawabna selaku penjaga penjara. Tapi si menarik, kekelengen Tuhan, Paulus bage pe Silas ras kerina tahanen, mereka tidak kabur dari penjara si i bas paksa enda inanamina. E maka banci sirenungken makana e kerinana erkiteken kuasa Tuhan si erdahin. Terlebih man Paulus ras Silas, banci saja ia kabur i bas penjara e nari, tetapi dia setia. Banci siidah makana arah Paulus la ia nggit kiam bas penjara enda nari ras Silas aminna pe lit kesempaten, tetapi mereka tidak melakukan itu. Engkai bage? Karena mereka setia terhadap proses yang Tuhan sudah sediakan kepada hidup mereka. Paulus ras Silas enda setia dia bukan pada saat keadaan baik-baik saja, tapi ia setia di dalam setiap perkara, aminna sekalipun dia menderita. E makana kekelengen Tuhan, kai kapndu si terjadi kenca si e? Ayat 27 katakenna, "Medak kepala penjara, janah kenca idahna enggo talang pintun penjara, iakapna kerina kalak tahanen e enggo kiam. E maka idekdekna pedangna, ibunuhna atena bana. Tapi alu sora si megang nina Paulus, 'Ola sakiti bandu, sebab i jenda denga nge kami kerinana.'" Ate kami ngatakenca arah si enda makana, arah penderitaan pe, arah penderitaan si megenggeng si inanami Paulus ras Silas pe, e banci membuat kalak sekitarna bertobat. E siidah arah kepala penjara enda nungkun ia, "O Tuan, kai arus kubahan gelah aku terkelin?" nina. Ayat 31 kataken Paulus, "Teklah man Tuhan Jesus, gelah kam terkelin, e me kam ras seisi jabundu." Bage ia. Jadi arah enda siidah makana arah penderitaan si inanami Paulus ras Silas enda ndai bisa membuat orang lain memuji Tuhan arah kinigenggenggen si icidahken Paulus, la hanya terjeng ngerana, tetapi dia langsung melaksanakan, ntah pe langsung ndalanken penderitaan e alu megenggeng ilakokenna i bas tengah-tengah kegeluhenna. Jadi kekelengen Tuhan, permata yang dikasihi Tuhan, apa yang bisa kita pelajari arah bahan renungenta enda? Temanta enda nina, percaya, setia, ada berkat dalam bencana. Kekelengen Tuhan, adina secara pemeteh, mungkin melala kal kita banci menemuken kalak si pentar secara pemeteh. Tapi secara kesetiaan, betul-betul memang harus diuji ia terlebih dahulu, makana datken kesetiaan. Permata yang dikasihi Tuhan, arah renungenta enda, erlajar kita makana i bas la bagi ukurta si terjadi mungkin i bas kegeluhenta, melala si la bagi ukurta, mungkin melala kesetiaan si mungkin banci saja siidah, bage pe erkiteken situasi COVID-19 si langa bo erkedungen seh i bas paksa enda, bage pe bencana-bencana si debanna. Mungkin banci saja kita rukur makana, ih, gua makana bagenda kal si terjadi ateta. Tapi ate kami ngatakenca makana siamini ras siamini makana persoalan boleh datang kapan saja. Kegagalan boleh datang kapan saja menghampiri kehidupan Permata. Mungkin melala kal si la bagi ukurta terjadi i bas kegeluhenta. Mungkin kita langa dat dahin. Mungkin si atena mungkin ndarami jodoh langa dat jodoh. Mungkin banyak hal yang tidak sesuai dengan keinginan hati kita i bas kegeluhenta. Tapi ate kami ngatakenca makana Tuhan melihat apa yang sedang kita rasakan pada saat ini. Mungkin arah penderitaan-penderitaan si izinken Tuhan terjadi i bas kegeluhenta enda, banci saja ipake Tuhan membuat kinitekenta semakin dewasa, semakin baik, karakter kita semakin luar biasa. Bage, karena arah penderitaan e nge, makana banci kita mengevaluasi apa yang sudah kita lakukan si enggo lepas, e makana banci sievaluasi, e makana banci ka silakoken lebih baik ku lebe wari. Permata si ikelengi Tuhan. Tek kita makana aminna situasi bas paksa enda melala mungkin erbahanca kita menderita, tapi kita harus percaya kepada Tuhan, karena si e kerina terjadi erkiteken seizin Tuhan, iberekenNa kita waktu ras kesempaten guna memaknai penderitaan si terjadi i bas tengah-tengah kegeluhenta. Bage ia je makana adi menderita pe kita i bas paksa enda erkiteken sada dua hal, yakin kita makana adi megenggeng kita menghadapi penderitaan enda, Tuhan pasti akan memberikan jalan keluar. Tuhan pasti akan memberikan hal di luar biasa, bahkan di luar dari kemampuanta berpikir. Bagi Paulus enda ndai, karena dia setia, karena dia megenggeng i bas menghadapi penderitaanna, sehingga membuat kepala penjara pe akhirnya bertobat dan memuji, menyembah gelar Tuhan bage ia. Jadi, kekelengen si ikelengi Tuhan, amin melala ia gundari bencana si man hadapen kita, tapi tek kita makana adi ras Tuhan, pasti ipengasupNa kita guna mentasi penderitaan, baik penderitaan si terjadi secara nyata i bas kegeluhenta, bage pe penderitaan si mungkin banci terjadi i bas bencana-bencana i bas kegeluhenta, terkhusus i bas COVID-19 si langa dung erkedungen i bas paksa enda. Jadi, permata si ikelengi Tuhan, tetap kita semangat, tetap siandalken Tuhan i bas kegeluhenta, gelahna melala gia perbebenta, la kote kinitekenta erkiteken Tuhan si ban jadi temanta, Tuhan si ban jadi penalamenta, Tuhan si ban, ku Tuhan kita lalap berserah, seh makana iberekenNa kita gegeh kengasupen guna mentasi kerina perbeben-perbeben si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Enda me kata Dibata si banci iberitaken kami man banta kerina. Arapen kami megenggeng kita kerinana i bas menghadapi perbeben si lit i bas tengah-tengah kegeluhenta. Erkiteken yakin kita makana ketika kita mengandalkan Tuhan, Tuhan akan selalu menyertai kita di dalam setiap situasi i bas kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur ku adep-adepenNdu, o Tuhan. I bas paksa si kentisik enda ndai, Bapa, enggo ibegiken kami kataNdu. Kam si ngajari kami, Tuhan. BerekenNdu kami hikmat, berekenNdu kami kepentaren, gelah megenggeng kami. Megenggeng kami i bas erbage lalana penderitaan si terjadi i bas tengah-tengah kegeluhen kami, o Bapa. E maka ajari kami lalap guna makeken kataNdu enda i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me toto kami, o Tuhan, reh kami ku Kam, erkelangken Yesus Tuhan kami. Amin.